Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ ndé dí ndolo na musaŋgo ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musaŋgi. Amen ó nyóla jowe lá sula bôn bwa wɛ́ŋgɛ. Dima lá langa ó myěŋgé má David 18, mwembá mlóndɛ́ mba. Bíá ŋ́ná ní pondá isɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgi. Buka tewa. Buka tewa, Yesu, buka tewa. Buka tewa, Yesu, buka tewa. Wamenemo, Kristo, wamenemo. Wamenemo, Yesu, wamenemo. Osunga biso e wamenemo, Yesu, wamenemo, wamenemo e wamenemo, Kristo, wamenemo. E wamenemo disibene owa dibene ngia abeya biso eyalango odinala tete muna na mdi msangi. Amen. Onyola mwenge mwa David mlonde dom na mtoba mwemba mlonde mba na tukote mona wonja atila bena na makwalisane Yehova na wande we sangwam wande we bonambwam bambale. Amen. Bona tete na bona yeye. Mulonge ngoso ende opusele. Pusele oboso bwa loba. Nde pusele loba oboso bwa. Pusele la loba oboso bwa dibendi nlambo na dititina di sebe lubango. Ditenge ndibe pusele omudi na ombale. Motena apusele jembila ne bapepe. Setona lutitina luwele pusele mlemle mwalambo. Nde pusele la mbale. Pusele oboso bwa loba. Ditenge ndibe pusele la iwiye lena monde di maboke moto olondola ola dube. Omapusele nde loba neni oboso bwa woe. Nikanyende esoka wana mo. Yene bewe na osibene pusele la tobotobo. Neto ben sonde. Onyola wenge. Tete ya malondo biso na nduta. Diwele okwalisane mo. Na wande we bonam bwam bopeti. Wande we bonam bwam bopeti. Nde Yehova ete owa bonam bopeti. Oimende sengala mboto diwo nyengenye. Buka mo Yehova. Keka kwalanika. Onyola bonbwa wenge. Kwalisanelo balongo nika. Owande we bonambwam bopeti. Momene anamse eyalao odinala Yesu Kristo. Amen. Na mabola owa masoma bunya bwa ndedi na eyalango bweno obola biso. E mawánɛ́ bisɔ́ ó ɓetɛ́mɛ́dí ɓá kwálisanɛ owá mɔ̌ tɛ́ ónyólá njéyéná e mō mbweyɛ́ mɔ́ ná wa ndé wě ɓonam ɓwâm ɓó pétí. Esɛlɛ ná moto tɛ́ tetɛ́ a wɛlɛ kwálisanɛ owá níka tɔ e ɓɛ́ ndé eɓéá ŋgedi á tímbisɛlɛ níka ná tɛɛ níka e ɓɛ́ mbálɛ ó moto awíá têtên na ó liɛlɛ lá ɓosó ɓwáō ó Klisto Yesu. Ye ndé njɛ a kó ná mawánéanɔ́ owá ónyólá míkúsa na ɓána ɓá nyúe, ónyólá ɓato ɓá ɓé ɓowa, ónyólá mbówedi tɛ́, ónyólá ɓá ɓá msɔ́lɔ́kí, ónyólá diɓóŋgó lá múna na sɔ́smɛ́ owá á te ná wé esɛlɛ ná dí púsɛlɛ dí ɓɛ́ ɗoŋgo lá mandáɓo másū má mbia tɛ ná dí wɛlɛ ó lónda na munyɛŋgɛ mú tɛ́ŋgɛ́n ɓá ɓena owá bwínɔ̄ ɓonam na jánda lá ɓonam. Ónyólá ekombo ásū, ɓolá bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó kwala níka. Ndé na níka é ɓole bisɔ́ epólo ó nɛŋgɛ dipitá ná tɔ lambo tɔ diwɔ́ dí matómbá ónyólá ekombo yé ná owá ó sí bínɔ̄ ó eɗoŋgamɛnɔ́ pɛ́ tɔ ó pɔŋgɔlanɛ. Ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ a saŋgó. Ní ŋketá ndé nyáŋá mɛ́ ɓɛ́ mɔ́ etɔ. Ndé obí nɛ́ ní mú māliɛlɛnɔ́, obí na ŋgila na njɔ̌ íwɛ̌ dí sɔlɔ tên a ɓéá bisɔ́ dí púsɛlɛ. Ónyólá edú'ɓá dí na lá múnáŋgɔ Klisto Yesu saŋgó ásu. Amen.